Ушкӑнпа алхасакансем преступлени патне те ҫитме пултараҫҫӗ. Кун пек тӗслӗхсене сирме хатӗр пулмалла. Ҫавна май вӑй структурисем вӗрентӳсем ирттереҫҫӗ. Сценари тӑрӑх Шупашкарти Гремячево чукун ҫул каҫминче футбол фаначӗсем ҫула пӳлсе пуйӑса чарса лартнӑ. Чрезвычайлӑ лару-тӑру вырӑнне ОМОН, ҫул ҫӳрев инспекцийӗ, ҫар чаҫӗ тата транспорт полицийӗ кӗске хушӑра ҫитрӗҫ. Йӗркесӗрлӗхе вӑхӑтра сирчӗҫ, фанатсен ушкӑнне тытса чарчӗҫ, транспорт ҫулне уҫрӗҫ. Йӗрке хуралӗ лартнӑ тӗллеве тивӗҫлӗ пурнӑҫларӗ. Енчен те ҫын нумай ҫӳрекен вырӑнта кам та пулсан алхаснине асӑрхасан кун пирки полицие пӗлтермелле.